Abeebembezi ba Rubirizi Town Council nibenda okangusya etauni nibenda emiruka omuri Buzenga, Mugogo, Rumuri na Mushumba okuzigaita Rubirizi Town Council obundi ekaaba etauni mpango. Babatuura ba Buzenga baine okuhakanisa okwegaita aha Town Council. Omu Town Council baine emirimo zirikuhika 50. Kwonka bateekaho egombora itwe tuba twine emirimo nka 50. Ekirikumanyisa ngu benefits zaki zaitu ez'egombora ya nanka ya Buzenga na Mugogo niziba zaafa. Baaba nibagaba seed school, baaba nibagabira Buzenga, town council tibakagira ki, tibakagiheereza. Sabi George Chairman wa nrm naagira ngu nka Buzenga baatunga egomborora neeza kwongyera kwemariirira kyahika omu bikwatiraine na munonga eby'obwegyese n'eby'amagara. Eirwariro ku baabaire nibaryombeka tibaryombekire Buzenga, bakaryombeka Ryeru. Seed school ku baabaire nibagyombeka bagyombeka nkahi? Bagyombeka Ryeru. Ekirikumanyisa ngu itwe abantu ba Buzenga twaba nitugamba nituba nitwerwanaho. Twine kuba twine eki tuganyiirwemu kurugiirira obwire obu ogiire nkahi omu gomborora omwo. Tukyengye sente eki n'eki n'eki bantu ba Buzenga muhumure ngizire ki ndi niimwe ahabw'okuba omwebembezi mbamba kushiisha n'ebitari ebitakuriho. Orurimi orwangye naaninsaba tawuni kanso eberekire bwanyima ku twakubaasa kufuna egomborora yaitu nayo eyize neeshaba egomborora eti mbwenu twaba nitushaba kuteeka aha irwariro omu gomborora yaanyu ninga shi ikorero eri omu gomborora yaanyu. Tukagambiraho ekintu kimwe zaaza kuhika nikiraba kyahindukire. Mbwenu naitwe oku twatuura twarindire erabaasa kuba yaahindukiire okwe kwonka yo omuramwa gukaagwikire ahabw'okuba yoona ekaba eri ey'okwetunguura ahabw'ebyo ebizibu ebi turagira ki ninga ebi barahurira. Chairman w'entebe ya kashatu we yangya kuhumuriza abataka obutagira kutiina. Hati ka nkushoboorore. Pisha ei nkuvuga egyo n'egombolola ya Ryeru. Omushaara ogu nkuvuna ogu nkubona ninguha ningubona ahabwaki? Ahabw'egombolola ya Ryeru. So town council tinyine bwija eky'okubanza tinyine bushoboorozi kugigambaho. Ekyakabiri tinyine bushoboorozi kugitaahirira. Shana we nayo teine bushoboorozi kuntaahirira. Yaija aha naaba ari omuheekyera. Mwahurira? Hoona tinakigarukamu ntyo? Gashakwa Chir Ramadhan.